Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je da Moskva više nema poverenja u poruke Zapada o navodnoj spremnosti za pregovore, ocenjujući da su diplomatski pozivi zamenjeni otvorenim pritiscima i ultimatumima. Govoreći na zajedničkoj konferenciji za novinare sa ministarkom spoljnih poslova i saradnje Mozambika Marijom Manuelom dos Santos Lucas, Lavrov je rekao da zapadne zemlje samo prividno pokazuju spremnost za dijalog, dok istovremeno, kako tvrdi, Rusiji postavljaju ultimatume. Zapad simulira spremnost za pregovore, a sada je prešao na otvorene ultimatume prema Ruskoj federaciji, izjavio je Lavrov. On je dodao da uprkos javnim pozivima na diplomatsko rešenje sukoba u Ukrajini, Moskva više ne veruje u iskrenost takvih poruka. Više nećemo verovati Zapadu kada govori da želi pregovaračka rešenja. Zaliha dobre volje i nade potpuno je iscrpljena, poručio je šef ruske diplomatije.